Duarbagori constituency Thevang PS along APHLC mei kepadopon lapen BJP, Congress, ASDC asok puru APHLC along kangraidun. Number 26 Duarbagori constituency keparlo Thevang PS along All Party Hills Leader Conference mate APHLC asong atum pen kangdang amei kedengpon lapen armu kachepa-ok ajaimek dengpon. Lasonsi Duarbagori constituency keparlo Thevang PS along APHLC asong atum pen kevangji MP kele kachepatedunji apharman J I Kathar IAS retired aphan pahai nangji pura kangdang ajaimek dengponlo. Bangso kangdang lapen armu kedengpon along mei charipon lake Robin Rongpi pensi mei chepahemphupon. Duarbagori constituency APHLC meiphu Mondor Sing Ingti, Samson Teron pen chenglok ongdung man kedo abangphu bangphi atum chetongdun. Lapen ongdung arat setame chetongdun. Tangte pherangke athengno nangpachinidun alamthe le angton pen arju-iklonang. Tarapung pen Joysing Teron, News Fast Karbi Anglong. Duarbagori constituency, labangso Thevang, labangso polling station alongsi dolo. Ladak kedamtang apor abangke ladak J I Kathar mate APHLC atum ke ladak ke achili ansi dochot pusi nangthandun, lasi ko-an ahok ma ahok he ma ke nelitum chingki chethanponji nanglangtha. Setame pini no apor, pini apor nelitum ladak nangtheklong abangke BJP asok puru kangrai lapen Congress pen ASDC labangso asok puru abangke kangraiponsi ahir ingtangrai. La non neli aphi kedo-an abangke BJP lapen Congress, ASDC atum asok puru kangrai saidelo. Non la henlo, lasi konat nat pen tong kevang lone, kopipi lone, lasi alanglitum hale non arjulonang. Na pensi vanglo nangli? Nelitum Thevang PS pen. Nangli aban APHLC binong ma, tangte nangli BJP lo? Nelitum aphrang ke Congress si dolo. Congress pen nelitum ta non la J I Kathar nelitum aphan, Karbi Anglong aphan, keche kebi aphan voter list kangthanji lapen nelitum aphan sakori bakori tame bang akhei bang kangthanji pu ajoine nelitum ke ning kipunglo. Karbi akhei atumsi kado Inglongso atumsi longpo pu nelitum ning arongsi vang-etlo. Kadokave kachiningridun Karbi akhei atum anta vang-etnoi pusi neli kachiningridunlo. Lahenlo. Don 200 ra don 28. Don 200 abangke solid lake BJP lo, lapen hala don 28 abangke Congress dolo, lapen ASDC dolo, lapuson si kaprek kaprek independent atum ta do. Lalo. Ante nelitum theklong. Na social media along ta. Non apor kurot kangdang nangkerok tame Arunodoi ta ho pipine tok anu BJP atum klemdampik laso. Chok chok. Lake model code of conduct lote aphrangsi kopi aphansi model code of conduct pu kipulo hala itum chini asonte mesen. Model code of conduct pu kipu damji abangke lahenlo, election arui monit atum aphan kasalak lepin pen ingthir-et pen lapuson keklem, keklem kedam kepado thekji aphansi la election arui isi kechoklim aron kepinchongponlo. Lasi election labangso model code of conduct pu nang kebilo pulo tangte la development ason an tame klem longlelo. Ington nangpo lapen mo election tangdet, result tangdet abangsi development keklem nai kedam nai ason do-an tame halaso si klemponpo. Lasi non todap neli karju thulong lapen kethek thulong ke isi neli ladak ta do he mobile along di. Hala non lom Orunodoi ron retpo abangke labangke duplicate. Lasi haladak abang neli check thulo hedi la so-arlo atum aphan kapamanghu. Original duplicate pu nangnaklo he, sitame original abang le atum kipi kali. Duplicate haladak account number ke fill up nangji adim ta ave. Lapen ason ason haladak kenangji adocument ka fill up athai ta ave. Neli dak mobile along do hedi. Lasi lake manghu nangne, lake so-arlo atum aphan tame lake kepalui aphansi labangke BJP atum keklemponlo. Lasi arnisi het nemne thang home constituency, Borjan constituency along ta lahenlo nelitum APHLC workers atum lason ajo la BJP atum Orunodoi amen pen ka fill up ta amat nelitum plungdun phunlo labangke ta. Lason klemtap ri aron ke lapu aparty aphan plakvong lapu plakvong aphan kali. Model Code of Conduct pulo tangte even APHLC atum ta kroivek nangpo, ASDC atum ta kroivek nangpo, BJP atum ta kroivek nangpo, lapen Congress atum ta kroivek nangpo. Athema aron ke plakvi plakvong avedet apotsi labang ke aman pinangji pusi neli than pachinipon. Tangte det longri aphan pusi APHLC atum aphan dia tu pen tame rem sitame chisong bom ai bom. Tame pini arni anta BJP atum Congress angthin kethe pensi do lang. Halatum kevangve than nangtum pilo? La kevangve atum ke, kevang thekthe atum ke hedi. Lake nepok do pu atum lo latum ke. Hala nepok do pulote kopilo kachinidam nai abang ke akhei le virdet seta chinilo. Nepok do ke mane ne methang individual le reng an damelo pu atum lo latum aphan ke. Lapen lason atum ke la ilitum lunsepo di, Sarthe Rongpi ta lun lo ke di. Amek kejang atum aphan kangthur bor-i ke lake cheplang lelo lake. Amek kejang achekrong bor-i atum ke jonghe lengthur ta cheplang lelo. Lasi lason atum aphan abang ke nelitum kipu kangtung abang ke hala alangtum ta asomar asomar do-i ke di. Non dobom lo charlibom lapen komatne ke lapuson kecharli ketangtang atum do apotsi halatum a-ove aphan matha nang. Ne kipu-i pu abang ke. Non ongdung a-politician atum abang ke akai damtanglo, kesar ta kesarlo, akaprek along ke luda ingtungtelo atum abang ke. Sitame nelitum ban neli jongjong ka-appeal abang ke lahenlo. Alangtum asomar atum do apotsi halatum a-future tame matha nangji. Lasi J I Kathar pulo, "I will not play politics. Rather, I will do politics." Mane politics ke kijui ahormu kali seta politics ke keklem aklam. Lasi APHLC hailote 244A ke klempo. Lake non BJP lapen Congress atum ke a-issue. A-issue mane la 244A pu Hemprek pu apharman pensi rong arat atum along vote chorek dampo, chohang dampo, sitame labangso akepalongji a-capacity, a-capability, halabangso a-candidate along kechoklim apun achak abang ke ave. Lake APHLC alongsi dochot pusi neli thekdamlong. Lasi nelitum ke kepathu atum kalilo, keklem atum lo pusi sar aphan jongsi itum pahaidamdet pulo tangte speaker atum aphan lapen hadak parliament along tame a-bill paponpo, pepasspo lapen 244A abang ke the twins three hills district pulo, East Karbi Anglong, West lapen Dima Hasao aphan ke 244A autonomous state lake vanpivekpo pusi nelitum nanglitum athengno tame pachinipon. Tangte symbol la sitame larphik. La sitame BJP atum tangte kaprek kaprek party atum ke ladak ta lake thekthe lo, lasi chelong thekledetlo, dak ladak. Nelitum ke torch light long thekthedetlo, me thuong chot. Athema nelitum ke ningkan nerkep ne pine ke awareness klemlo ke di. Ilitum torch light ke kopi aphan lo ke-en ke. Kangting ahut itum kapathe-ang aphansi ke-en ke di. Torch light kepaturtur ke di. Lasi ningkan throksi ningkan nerkep nelitum atok ano damelo. Nangli ta chinilo, Borpung Tarapung ilitum chetonglo, hadak lo manta awareness pi-etlo di. Lasi non abang ke akam avelo nelitum abang ke. Lasi non abang ke la torch light abang ke hala GSP atum aphansi hodai loklo. Sangma kehai aphan di. Hala aphan nangle klem moko, battery ta chipi akimi nami namon. Lapen hala torch light ta repair repair damon ta nangphanlo pusi hodai loklo. Lasi non nelitum abang ke scissors pulo, napit pulo, la napit abang ke nelitum abang ke keklem akam di. Kangti pulote keklemlo mati di. Lasi sar kehailo pote kam abang klemphitpo nelitum ke. Kebe keche atum aphan abang ke lake kangti asai abang nelitum klemponphitpo. Lahenlo atum aphan. Penang ko-an Penang ke kehai abang ke haivekpo lake. Athema batai ni kethom kali aphong aphong itum atok ano dam-et tame non abang ke women atum sonsi pulo, so-arlo atum ta la, even self help group atum ta. Apoisa nangpide, chodunji seta vote abang ke pipe. Mohila atum tame lasonsi pulo. Tangte mohila atum, ajak mohila atum kecharli avepin atum ta la-an buji thekset pulo tangte. Baki atum kecharli atum ke pi pulo buji detji. Definitely ove kimi atum ke lake, khei longri reng nai komarli. Karbi Anglong aso atum kesung thektiklo apot, labangso achatai along APHLC alongsi vangpo lapen vang-etpo pusi alangtum ta birta mate nelitum aphan nangpachinidun. Lapen BJP atum chiki tahai, amonit ave ave pu la mohila lapen self help group atum aphansi pon more ready. Lasi hala mohila lapen la Orunodoi pu pipine scheme kelongdun aphan kedun prong mohila atum ta vote jokje do neliphan nangthan ke. Lasi panisi neli home constituency along ta meeting bilo, latum BJP atum 1000 bak si do. Amatsi haladak pulo, penang ke la self help group, la mohila atum, Komat mat amohila atumsi J.I. Kathar mate APHLC aphan vote jokpo. Nangri chirung thapo, man mohila atum ke chirung lamlo. Ahok alamsi thandetlo. Amat aphi abangke Tuliram abang therak meme mase agari charlu pen dam thujuilo. Mane ali avelo pu lapu le jo. Mane mohila atum ta pherere pinlo. APHLC aphansi vote pipo ma ari chirung dap. Anke Congress mane bang aphanlo pipo ma inutvet ho mohila abang Congress chirung dunde. Lasi mohila atum an tame lake APHLC atum aphansi pilappo lapen kesarju kesarju chintok tang atum an ta hedi. Opo nangtum APHLC atumsi ahok akam keklemji atumlo pusi. BJP, Congress lapen ASDC pen kadokave don 28 asong amonit atum, nelitum APHLC along nangchepon. Laso ajoran pulo. Nang heri bo sa abang nang chekhang ni bo. Upai ke lake ha Assam Sorkar pani hang le pu. Ente nang methang alongle ke ente. Laso aphuthak abangke pini Karbi Anglong atum arat atum sitame, atok anu arat atum sitame pini chinilo. Athe pi pulo ma pute kedamtang Congress ta ningkan 30, ASDC ningkan 30, non BJP ta ningkan 10 kechoklo. Lasi ladak Karbi Anglong atum arat atum non chechinilo. Jongsi BJP aphan jongsi paibomlang pute khei ta kevirlo, longri ta kevirlo, lapen ke hemprek la non 244 itum kangver. Laso article ta non adu jongsi ilitum MP chopaidunde pute central government pen ke laso article ta kepaprei po. Lasi Karbi Anglong arat chini nangji, non tarik 26 arni helo. Karbi Anglong arat atum arni kethe le pamanji, ba arni ke-ik le pamanji sitame, la non kevangji April 26 arni ke Karbi Anglong arat atum cherok tok pen dode di pute kevangji lang-an ke Karbi akhei chepavir ingtungduk pute lake belek belek aphan le, ASDC aphan le vote jok ta choklo, Congress aphan le vote jok ta choklo, lapen ke BJP aphan le vote jok ta choklo. Sitame Karbi akhei vir nangne, longri longpat cheraikom nangji lapen hemprek long nangji pute lake APHLC aphan, ilitum asar aphan joksi paivek nangpo pusi neli pachini. Theklong ladak, gari same gari so abangke kom labangso finance ason kacherap tong do ma balang te. Lake methang methang Karbi atum methang methang chongdat lo sitame amethang akhei adat pensi alangtum kevang. Athe kopi pulo pute hemprek ke komantu pen lone sitame Karbi Anglong arat ke aning hanglo. Lapen khei kesung sitame kechepajokji aphan aning hang. Lapen longri longpat sitame kecheraikomji aphan aning hang pusi. Non ahokpet APHLC atum kachesong lo. Nangthekdunlo. Ahokpet Karbi akhei aphan cheraikomji. Kevangji arni sitame APHLC jongsi hai pute keduk kesung pen jokji pu chini apotsi amethang methang akhei adat pensi pini ladak kevang.